Steven. Jordan. Un scotch? Volontiers. Comment vas-tu? Bien. Et toi? En pleine forme. Aujourd'hui, j'ai fait plus de 300 mètres à vélo sans les roulettes. Ah, c'est bien. Tu m'as l'air soucieux, Steven. Non, tout va bien, je te jure. Je te connais bien, Steven. Et si je te dis que tu es soucieux, c'est que tu es soucieux. Mais non, écoute, je vais bien. Regarde-moi. Tu as repris? De quoi parles-tu? L'auto-bronzant. Mais non! Tu veux bousiller ta vie, c'est ça? Écoute, juste un tout petit peu. C'était hier soir. Un pote en avait, c'est rien. Ce pote, j'imagine que c'est Cavallo. Tu veux devenir comme lui, orange foncé. Mais non! Mais regarde-toi! Steven, je ne te reconnais plus. J'arrive pas à m'en sortir, Jordan. Cette nuit, j'étais obligé de prendre des pilules à la carotène pour pouvoir dormir. J'ai peur. Dis-moi, tu ne fais pas d'UV au moins? Ce n'est pas possible. Toi, Steven? Je l'ai fait une fois ou deux, c'est tout. Une fois ou deux? Et ça, ce n'est pas un abonnement de 30 séances, peut-être? Rends-moi ça tout de suite, Jordan. Ce que je vais le faire pour ton bien, Steven. Non, mais qu'est-ce que tu as fait? Mais tu es fou! Calme-toi, c'est fini. Oh, je suis désolé. Tu sais, sous les bras, je suis tout blanc. C'est un bon début, Steven. Tu vas t'en sortir. Est-ce que tu connais la Bretagne? C'est quoi? Une région en Europe où le soleil n'existe pas. Tu vas partir là-bas de moi, je m'occupe de tout. Merci, Jordan. Je n'avais jamais remarqué que sa bouche avait la même odeur que les vestiaires de la patinoire.